C'est un paysage grandiose et unique qui se dresse à l'entrée de la baie de la Ciotat. Cette roche aux formes étranges est appelée le Poudingue. C'est un amoncellement de galets et de sable scellés entre eux depuis près de 90 millions d'années. Ces hautes falaises qui tombent à pic dans la mer culminent à 155 mètres de hauteur. Et derrière cet écrin de roches abruptes se cachent les terres douces et vallonnées du Mugel. Sur le plateau qui surplombe la mer, le soleil et le vent règnent en maîtres. Pour se protéger, les plantes du maquis poussent en boule. Elles sont petites et aussi rondes que les dômes des Trois Secs. Au printemps, les pelouses et le maquis se couvrent de fleurs. Le ciste de Montpellier porte des fleurs blanches. Ses longues feuilles sont luisantes et collantes. Son cousin, le ciste cotonneux aux douces feuilles, ouvre grand ses fleurs roses. Toutes ces fleurs appétissantes attirent une myriade d'insectes. Ils butinent, récoltent, broutent et se régalent de pollen et de nectar. Pour eux, c'est festin. L'été. Le soleil souffle son air brûlant sur les plantes assoiffées. Les fleurs des pelouses ont fané. Elles meurent chaque année avec les premières chaleurs. Au-dessus du maquis toujours vert, les libellules patrouillent en quête de proie. L'été est aussi la saison des graines et des fruits. Les baies colorées des filères et des pistachiers se gorgent de soleil. Pour se protéger de la chaleur, les petites feuilles des plantes du maquis transpirent peu. Le ciste cotonneux, lui, replie ses feuilles à l'ombre de ses minuscules poils. Il se met en veille en attendant des jours plus doux. Les oliviers connaissent mieux que personne la sécheresse estivale du Mugel. Ils ont été plantés là il y a fort longtemps par les anciens habitants. Leurs précieuses olives étaient récoltées pour en faire de l'huile. Mais pour faire pousser les céréales et les légumes du potager, les familles avaient besoin d'eau. Alors, les habitants bâtirent ces drôles de murs en forme de V. C'est un impluvium. Quand la pluie tombe, elle coule le long des murs, traverse un long tuyau souterrain jusqu'à atteindre ce bassin où elle est stockée. La pluie, enfin. L'eau qui tombe du ciel coule et ruisselle sur cette roche imperméable. Après la pluie, le soleil vient réchauffer la canopée de la forêt. Les chênes verts ont poussé dans le creux du vallon, à l'abri du vent. Ils étirent leurs troncs et leurs branches haut vers le ciel pour trouver le soleil. Chaque feuille absorbe la lumière et la transforme en énergie pour l'arbre. Sous l'épaisse canopée, les rayons du soleil n'atteignent presque pas le sol.
L'ombre protège de l'évaporation les précieuses gouttes de pluie qui ont ruisselé jusqu'au pied des chênes. Elles sont absorbées par les racines et remontent jusqu'à leurs feuilles. De drôles de petits chemins serpentent entre les troncs des arbres. Ils partent du sommet des falaises et se rejoignent tout en bas au creux du vallon. Ce sont des rigoles et des calades. Leur réseau achemine l'eau de pluie jusqu'au grand bassin. À la surface du grand bassin, tout est calme. Mais sous l'eau, c'est la frénésie. Les larves de moustiques se tortillent et s'agitent. Ces imprudentes ont attiré l'attention des grands prédateurs rouges. Bien cachés dans les algues, les têtards ne craignent pas les prédateurs. Ils grandissent en paix, attendant que leurs pattes poussent. D'abord les pattes arrière, puis les pattes avant. Bientôt, de petites rainettes sortiront de l'eau pour débuter leur nouvelle vie sur les feuilles des plantes. Dans les allées du Mugel, on a parfois l'impression d'être au bout du monde, dans une bambouseraie d'Asie ou en plein cœur de l'Amazonie. Lucien Rouvier, le jardinier, a commencé la création de ce jardin exotique dans les années 1920. On y trouve des plantes du monde entier. Certaines plantes se sont enfuies du jardin. Elles ont regagné la vie sauvage. Cette agave a conquis les terres du maquis. Elle semble y avoir retrouvé un air de son pays d'origine, le Mexique. Mais sans le vouloir, cette envahissante entre en compétition avec les espèces locales. D'autres indésirables ont colonisé le paysage. Ils sont partout, dans les moindres recoins. On les abandonne là, comme s'ils allaient disparaître tout seuls. Mais ils ne disparaissent pas. Pire, ils rendent la nature malade. Nos déchets se retrouvent d'abord dans les petits fonds marins. Ils empoisonnent les plantes, les animaux et leurs bébés. Car c'est ici, dans ces petites profondeurs, que naissent et grandissent les bébés animaux qui peupleront plus tard la mer. C'est un monde extraordinaire, mais très fragile. Les vagues repoussent sur la plage des indices de la vie en mer. Il y a des feuilles de posidonie roulées en boule, des plumes de goéland, des morceaux de bois, mais aussi nos déchets brisés en petits morceaux.
Pourtant, il suffit d'un geste aussi simple pour changer les choses. Toutes les plantes et tous les animaux terrestres et marins du Mugel sont maintenant protégés par le parc national des Calanques. Et c'est à nous tous de veiller sur ce fabuleux trésor, pour qu'il dure encore quelques millions d'années.